ШолгӀа долу гӀиллакх, насихьат деш верг, ша деш долу насихьат лардеш хилар, ша вониг ма де олуш валахьа, цу вочуха ша юхакхеташ хила везаш ву иза, ша диканиг де олуш валахьа, и диканиг ша деш хила везаш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху, ШуӀайб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, элира аьлла: «وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه». Шуьга хӀинца айса ма де бохуш дерг дан лууш ма вац со, айса дер долуш ма вац со. «إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت». Сайн ницкъ ма-кхоччу шу нисдар бен, шуна пайда бар бен кхин лууш хӀума а ма дац суна. Цундела ша насихьат деш волу стаг, ша деш долу насихьат уггаре хьалха ша лардеш хила везаш ву иза. ТӀаккха цхьана шаӀира аьлла, ша лардеш воцуш, нахана хьехарш деш волчун хьокъехь: «وغير تقي يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس وهو مريض». Делах кхоьруш воцуш, нахе Делах кхера бохуш хьехарш деш верг лор санна ву иза. Нахана дарба деш волу, ша цомгуш волуш. Ша цомгуш волуш, нахана дарба деш волу лор санна ву иза. Делахь а, хӀокху къамелан маьӀна дац, нагахь санна хьоьгахь цхьа гӀалат далахь, цхьа ледарлонаш хьо йолуш валахьа, диканиг де, вониг ма де хьуна ала мегар дац бохург дац иза. ХӀунда аьлча вай хьаха ма-дарра, гӀалат ца волуш цхьа а ма вац, къа ца деш цхьа а вац. Цундела хьайн ма-хуьллу хьо оцу ледарлонех цӀанвала, и ледарлонаш хьайгара ца йилийта хьажа веза хьо. Делахь а, хьо цхьа къа деш вара аьлла, я хьоьгахь цхьа ледарло яра аьлла, хьоьга диканиг де, вониг ма де, ма ала бохург дац хӀара. Цхьана шаӀиро ма-аллара: «إذا لم يعظ الناس من هو مذنب», къа деш волчо нахана хьехам беш ца хилча, «فمن يعظ العاصين بعد محمد». Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏесачу нахана хьехам беш верг, хьехар деш верг мила хир ву тӀаккха? Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къа деш ма вац, АллахӀа ларвина ву иза. Ткъа кхин верг, и дӀаваьллачул тӀаьхьа ша верг къа деш ву, ледара ву, ледарлонаш шегара юьйлуш ву. Къа деш волчо нахана хьехам беш ца хилча, Мухьаммад дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏесачу нахана хьехам бийр берг мила ву тӀаккха? Цундела уггаре коьртаниг хьайн ницкъ ма-кхоччу хьо нисвала хьажар ду. Делахь а хьоьгара ледарлонаш йийлахь, хьо гӀалат вийлахь а, насихьат дан дезаш ву хьо, диканиг де ала а дезахь, вониг ма де ала а дезахь. Иза шозлагӀа долу гӀиллакх ду. Деш долу насихьат уггаре хьалха лардеш верг хьо хилар.